Ыран ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкарта Ҫӗнтерӳ парачӗн репетицийӗ иртнӗ май 13 сехетрен Карл Маркс урамне хупӗҫ. Унта уйрӑм ҫын машинисене те, халӑха турттаракан транспорта та кӗртмӗҫ. Ҫавӑнпа та хулари автобуссемпе троллейбуссем те маршручӗсене улӑштарӗҫ. Пӗрремӗш троллейбус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчен килнӗ чухне Гагарин, Фучик урамӗсемпе, малалла Никольски проспекчӗпе тата Гузовски урамӗпе иртӗ. Каялла килнӗ чухне Мускав проспекчӗнчен Калинин урамне, унтан Мир тата Иван Яковлев проспекчӗсемпе иртӗ. Тӑваттӑмӗш троллейбус Президент бульварӗпе ҫӳреме пуҫлӗ. Гладков урамӗнчен каялла ҫаврӑнса килӗ. Автобуссем вара Энгельс тата Ярославль урамӗсене куҫӗҫ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче, ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче те репетици иртнӗ май транспорт ҫак йӗркепе ҫӳрӗ. Аса илтеретпӗр, Карл Маркс урамне 13 сехетрен репетици вӗҫлениччен кӗртмӗҫ.